Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Президент ног ахуырадзы радионы цытӕн раарфӕ кодта ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Парламенты сӕрдар бацыд Ленингоры районы скъолатӕм ӕмӕ сын раарфӕ кодта ног ахуыры азы цытӕн. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд уыд хицауады сӕрдары хӕдивӕг финансты министр Тадтаты Дзамболатимӕ. Министр бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн хыгъд радта астмӕйы бакӕнгӕ куыст ӕмӕ бюджеты хӕрдзтӕ ӕмӕ ӕфтиӕгты тыххӕй. Тадтаты Дзамболат банысан кодта, зӕгъгӕ, финансты куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадтӕ кусынц бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст аскъуыддзаг кӕной ӕввахс рӕстӕджы. Президент Гаглойты Алан фембӕлд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ. Ӕддагполитикон ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕг хыгъд радта Абхазы республикӕмӕ нӕ делегацийы балцы фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг министрӕн бахӕс кодта ӕддагполитикон куыст фӕактивондӕр кӕныны тыххӕй. Уӕлдайдӕр та министрады хаххыл Уӕрӕсеимӕ ӕмахастытӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Ног ахуыры азы радионы цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн линейкӕйы рӕстӕджы. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд фыццагкъласонтӕм, кӕцытӕ фыццаг хатт ӕрбахызтысты скъолайы къӕсӕрӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Цытджын ралӕуд райдыдта нӕ паддзахадон тырыса бӕстӕйы гимнимӕ сисынӕй. Уый фӕстӕ ӕрбацӕуджытӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдмӕ сӕмбӕлдысты бӕрӕгбоны сӕйраг хайадисджытӕ фыццагкъласонтыл. Ацы чысыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты цард абоны фӕстӕмӕ райдыдта ног дуг. Зонындзинӕдты дунемӕ уыдонӕн йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Фыццагкъласонтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Арфӕ кӕны ног ахуырады райдианы фӕдыл. Фӕндзӕм скъолайӕн хӕзныг история ис, бирӕ уӕздан, бирӕ номдзыд адӕм рацыдысты фӕндзӕм скъолайы къултӕй. Кӕдон Ирыстоны ном размӕ кодтой, абон дӕр ӕй кӕнынц. Стыр бузныг уын, ахуыргӕнджытӕн зӕгъӕм, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй хъуыды кӕнын, рухсдӕр кӕмыд, газдӕр кӕмыд, хъармдзинад кӕмыд, фӕлӕ уӕддӕр уӕ куыст нӕ уагътат, уӕддӕр Ирыстоны хъӕбулты ахуыр кодтат ӕмӕ абон дӕр хӕфсы фыдӕбон кӕнут. Уӕ фарсмӕ стӕм ӕмӕ уӕ номӕй нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн иуылдӕр стыр бузныг зӕгъӕм. Ӕмӕ уӕ абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Нӕ гыццыл хъӕбултӕн та ӕнтыстытӕ ахуыры, сӕрды размӕ куыд цӕуой ӕмӕ сӕ сӕ ныййарджытӕ буз куыд уой немӕ иумӕ, ахӕм арфӕ ныййарджыты дӕр уӕд. Фӕндзӕм скъола ис хъӕздыг истори, фӕлӕ уыимӕ иумӕ трагикон дӕр. Нӕуӕдзӕм азты ирон адӕмы ныхмӕ гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы скъолайы кӕрты се нусон бынат ссардтой дӕсгай хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ нӕаххос адӕм. Уыдоны хсӕн ацы скъолайы ӕртын рауагъдоны. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ рухс нӕмттӕ махӕй ма хъуамӕ уой рох ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттӕм. Бирӕ рыст, бирӕ сӕссыг, бирӕ маст февзӕрстой Ирыстоны адӕм. Фӕсарӕнбонтӕ бирӕ директорӕн дӕр, завучӕн, ахуыргӕнджытӕн иуылдӕр фӕндзӕм скъолайы рауагъдонтӕй хъайтардзинад чи равдыста, хъӕбатырдзинад, йӕ уд чи радта, ӕвзы лӕппутӕн бынаты ссардтой, сӕ къамтӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ сын сӕ ном хъуыды кӕнын тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ нӕ историйӕ зоной, хъуамӕ зоной, сӕ размӕ чи ахуыр кодта, уыдон сӕ хъӕбатырдзинадмӕ, сӕ хъайтардзинад ӕвдыстой, нӕ абон дӕр ӕвдисынц. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ загътой ахуырдзаутӕн ахуырады министр Лолаты Аслан ӕмӕ скъолайы директор Туаты Мадинӕ. Чтобы вы получили тот багаж знаний, который непременно должен вместе с вами идти по жизни, дай вам Бог. Дай вам всего самого хорошего, чтобы вы прогрызли гранит науки. Добрый путь, первоклашки! Хочу от имени педколлектива, ученического коллектива и родителей поблагодарить нашего президента за тот подарок, за ту красоту, которую он нам подарил в преддверии нового учебного года. Вы, наверное, заметили из знали, в каком состоянии был двор нашей школы. А сегодня просто человек любуется, так красиво нам сделали. Спасибо вам. Бӕрӕгбон ӕнӕлӕвӕрдтӕй нӕ фидауы. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Таймураз фехъусын кодта, скъолайы кӕй раивдзысты спортивон инвентарь. Я хочу, чтобы вы стремились к знаниям, чтобы вы хорошо учились, потому что именно вы являетесь нашим будущим поколением. Мы не могли прийти без подарка, и совместно с Центральным комитетом Коммунистической партии мы попробуем обновить спортивный инвентарь вашей школы. Поэтому с праздником вас! Долгий путь, наши первоклашки! Арфӕйы ныхӕстӕ фыццагкъласонтӕн загътой иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ, уый фӕстӕ радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Наконец мы подросли, уверяем, не напрасно, поучиться мы пришли. Будем мы учиться верно и старательно, и пойдет у нас учеба просто замечательно. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ концертон программӕйы фӕстӕ фыццагкъласонтӕн айзӕлыд фыццаг дзӕнгӕрӕг, ӕмӕ уымӕй райдыдта ног ахуыр аз. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Бететы Алим, Годоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Парламенты сӕрдар бацыд Цъинагары ӕмӕ Орчъосаны скъолатӕм ӕмӕ ахуырдзаутӕн раарфӕ кодта ног ахуыры азы райдианы цытӕн. Скъоладзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Ленингоры поселочы гом ахуырады директор Сергей Багринцев дӕр. Уадз ӕмӕ уын ацы азы суӕд цымыдисон зонындзинӕдтӕ райсын ӕмӕ ирд тӕлмӕнты рӕстӕг. Уадз ӕмӕ уын алы ног ахуыр аз дӕр хӕссӕд зонындзинӕдты циндзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан раарфӕ кодта Цъинагары хъӕуы скъолайы коллективӕн ног ахуыры азы къӕсӕрыл. Фӕнды мӕ нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы номӕй, парламенты номӕй, депутатты номӕй, мӕхи номӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раарфӕ кӕнын абоны рӕсугъд бӕрӕгбонӕн. Мӕнӕ нӕ суры лӕууынц нӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ, фыццагдӕр фӕнды уыдонӕн раарфӕ кӕнын ӕмӕ сын зӕгъын, цӕмӕй уат ӕнтыстджын, цӕмӕй хъусат уӕ хистӕртӕм, уӕ ныййарджытӕм, уӕ ахуыргӕнджытӕм. Чидӕриддӕр зонындзинӕдтӕ уын дӕттын, чи уыдон дзӕбӕхӕй срайсат, рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй схъомыл уат. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, уӕ архайды тыххӕй, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Уыцы фыдӕбонӕн аргъ ис. Ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн загъта скъолайы директор Гуссойты Ласко дӕр. Ахуыр азы райдыдта. Алкӕмӕн дӕр ӕнтыстджын суа, кӕмӕ цы мбӕлы йӕ куысты фадыджы, йӕ ахуыры фадыджы. Ӕви ӕнтыстджынӕй дзӕбӕхӕй цы сӕххӕст кӕна, уыцы хорзӕх алкӕй дӕр. Мадзалы сӕйраг хайадисджытӕ фыццагкъласонтӕ Гуссойты Алина ӕмӕ Аслан бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ученицей стану я, как и все мои друзья, станет школа дом второй, светлый, добрый и родной. Я не маленький теперь, стал я однокласской, подарили мне портфель, белую рубашку. У нас в школе буду я хорошо учиться, помогать всем дома не лениться. Ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕ ракодтой парламенты депутаттӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ фыццагкъласонтӕн балӕвар кодтой ахуыргӕнӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ. Фыццаджыдӕр фӕнды зӕгъын, мӕнӕ кӕстӕртӕн, сӕ ныййарджытӕн бузныг, стӕй ахуыргӕнджытӕн, мӕ нӕ къабӕзтӕн алкӕмӕн дӕр иумиагӕй. Абон стыр бӕрӕгбон у, алкӕмӕн дӕр ноджыдӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загъта Ленингоры поселочы гом ахуырады центры къухдариуӕггӕнӕг Сергей Багринцев дӕр. Вы вступаете в кто-то в новый учебный год, кто-то первый раз идет в первый класс. Это, по-моему, для вас должно быть самое незабываемое чувство. Хочу вам пожелать, чтобы каждый из вас приобрел свою значимость и ценность для нашего общества. Фыццаг скъолайӕн дзӕнгӕрӕг ныццӕгъдыны бар лӕвӕрд ӕрцыд иуӕндӕсӕмкъласон Быценты Вячеслав ӕмӕ фыццагкъласон Гуссойты Алинайӕн. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан ма хайад райста Орчъосаны хъӕуы астӕуккаг скъолайы цытджын линейкӕйы дӕр. Абоны хорзӕх уӕд, ӕнтыстджын аз уӕд, уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд. Цытджын мадзал райдианы размӕ йӕ хайадисджытӕ дидинджытӕ сывӕрдтой скъолайы раздӕры рауагъдон Дриаты Энверы номыл мемориалон фӕйнӕджы раз. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ацы аз скъола рахуынд ӕрцыд йӕ номыл. Традицимӕ гӕсгӕ цытджын линейкӕ байгом нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕй. Уый фӕстӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой Беслӕны трагедийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ аив кондӕй ахуыргӕнинӕгтӕ раст рӕнхъытӕй ралӕууыдысты скъолайы кӕрты. Фыццагкъласон Таулохты Дмитрий ӕмӕ Габиты Алана сӕ ахуыргӕнӕг Хацырты Нунуимӕ ӕмбӕлдысты къухӕмдзӕгъдимӕ. Скъолайы директор Дриаты Ирина арфӕ ракодта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ног ахуыры азы райдианы фӕдыл. Всего вам хорошего, благоприятной атмосферы, уютной атмосферы и в школьном коллективе, и в семьях. Чтобы дети нас всегда радовали своими успехами. Благодарных вам учеников. Еще раз спасибо за ваш труд. Скъолайы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис ӕмбӕлон ахуырад райсынӕн, бӕстыхай у капиталон арӕзт ӕмӕ дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, фыццагкъласонтӕ кӕй фӕфылдӕр кӕндзысты скъолайы кадджын рауагъдонты нымӕц. Ирыстоны сомбон, уӕ райгуырӕн бӕстӕйы сомбон, уӕ хъӕубӕстӕйы сомбон ис уӕ къухты. Сымах куыд бачархайат, сымах куыд сахуыр кӕнат, стӕй уӕлдӕр ахуырад куыд райсат, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр Шӕуджени сом дӕр архайды мӕ хъӕубӕстӕ хъуамӕ ӕндиза мӕ размӕ цӕуа. Цытджын линейкӕйы фӕстӕ традицимӕ гӕсгӕ фыццагкъласонтӕ атындзыдтой сӕ фыццаг урокмӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Гаглойты Ацӕмӕз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Скъоладзаутӕн цытджын мадзал арӕзт ӕрцыд дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Фыццагкъласонтӕн ӕмӕ иннӕ скъоладзаутӕн дӕр раарфӕ кодтой хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Абон нӕ республикӕйы дӕсгай скъолатӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой сӕдӕгай ахуыргӕнинӕгтӕн. Уыдонӕн сӕ иу хай фыццагкъласонтӕ, кӕцытӕ скъолайы къӕсӕрӕй бахызтысты фыццаг хатт. Ирыстонӕн дыууын азы размӕ зонындзинӕдты бон ссис трагедийы бон, кӕцы ӕрцыд Беслӕны 2004-ӕм азы. Ӕнӕаххосӕй фӕмардуӕвджыты ном ссардӕуыд иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ӕмӕ сӕ номыл уӕлдӕфы суагътой уӕлдӕфон шартӕ. Зонындзинӕдты дунимӕ ӕдӕрсгӕ къахдзӕфтӕ саразын, ӕппӕт тыхтӕ дӕр ахуырӕн дӕттын ӕмӕ ахуыргӕнджыты зонамындмӕ хъусын сты рухс фидӕны фидар бындур. Ахуыргӕнинӕгтӕн ног ахуыры азы райдианы фӕдыл арфӕ ракодта дыккӕгӕм скъолайы директор Ольга Михайлиди. Я знаю, что у нас сегодня немножко стесненные условия, но причина хорошая, потому что нас всех ждет через год красивая просторная школа. Пусть останется в нашей памяти та трагедия, из-за которой мы сегодня не 1 сентября, а 5 сентября начинаем учебный год. Самое главное, чтобы у нас был мир и чтобы нашим детям никогда ничего и никто не угрожал. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константины номӕй бакаст ӕрцыд арфӕ. Хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕ дӕр ахуыргӕнинӕгтӕн ныффӕдзӕхстой, цӕмӕй сӕрыстыр ӕмӕ кадимӕ хӕссой дыккӕгӕм астӕуккаг гвардион скъолайы ахуыргӕнинаджы кадджын ном. Мирного неба, здоровья, и чтобы все они у нас учились на отлично. Фыццаг дзӕнгӕрӕджы айзӕлды фӕстӕ ахуыргӕнинӕгты ахуыдтой кълӕстӕм. Цытджын линейкӕйы фӕстӕ фыццагкъласонтӕ 11-ӕм къласы ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ бахызтысты сӕ ахуыргӕнӕн къласмӕ. Ацӕугӕ азы фыццагкъласонтӕ ныр та дыккаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр арфӕ ракодтой фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй чи рбахызт, уыдонӕн. Сӕ арфӕтӕм ӕрбаиу сты хистӕркъласонтӕ дӕр. Я желаю, чтобы все мои друзья были здоровыми и никогда не болели и получали только пятерки. И чтобы учителя тоже были здоровыми и счастливыми. Они учились хорошо, ну и чтобы у них все было нормально, и чтобы они все сделали на отлично и получали пятерки. У первоклассок был мир. Они, чтобы никогда не болели и чтобы получали пятерки. Первоклассникам я хочу пожелать хорошего учебного года. Хочу, чтобы каждый их день был наполнен счастьем и знаниями. А всем остальным хочу пожелать просто хорошего года, чтобы все было хорошо. Фыццагкъласонтӕм разӕй цы рӕсугъд фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уымӕн царды уыдзӕн йӕхи бынат, фӕлӕ абон зонындзинӕдты фыццаг боны тӕлмӕнтӕ сӕ зӕрдыл дардзысты цӕрӕнбонты. Гайты Аннӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». 16 фыццагкъласоны ахуырмӕ бацыдысты Знауыры астӕуккаг скъоламӕ. Цытджын линейкӕйы уыдонӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын лӕвӕрттӕ бакодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Авд фыццагкъласоны та ахуыр кӕнынмӕ бацыдысты Мугуты скъоламӕ. Фӕстаг 15 азы сӕм афтӕ бирӕ фыццагкъласонтӕ никуал уыд. Знауыры астӕуккаг скъолайы къӕсӕрӕй ацы аз бахызтысты 16 фыццагкъласоны. Уыдонӕн абон у нысаниуӕгджын ӕмӕ сын нырӕй фӕстӕмӕ скъола суыдзӕн куыд дыккаг хӕдзар, афтӕ. Сывӕллӕтты цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты тыхсты ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ӕфсӕрмдзӕстыг мидбылхудт. Ахуырдзаутӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты ӕрмӕст сӕ ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ сабидоны сӕ хъомылгӕнӕг дӕр Роза Габаташвили. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ дӕр. Скъолайы директор Чилӕхсаты Майя арфӕ ракодта скъоладзаутӕн ног ахуыры азы райдианы фӕдыл ӕмӕ сын загъта фыццаджыдӕр фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ хорз цы сахуыр кӕной, ахӕм фӕндиӕгтӕ. Будьте всегда полны любознательности, заинтересованности, стремления к познаниям. Отличной учебы вам, успехов во всех ваших начинаниях. Полюбуйтесь на меня, очень сильный парень я. Я сегодня рано встала, все семейство я достала, сто причесок поменяла, ну зато красоткой стала. Цытджын линейкӕйы хайад райстой республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан арфӕты фӕстӕ фыццагкъласонтӕн балӕвар кодта ахуырӕн хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ. Шы ахуыргӕнджыты къухмӕ ӕрбацыдысты. Адон сын хорз знанитӕ срадтой ӕмӕ Ирыстоны сомбоны мидӕг хайад чи исой сӕ ахуырдзинады мидӕг дӕр ӕмӕ сӕ рӕсугъддзинады ӕмӕ се гъдаудзинады мидӕг, ӕй арфӕ кӕнӕм. Фӕстаг 15 азы ацы аз фыццаг хатт Мугуты скъолайы къӕсӕрӕй бахызтысты авд фыццагкъласоны. Ацы хъуыддагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райынц скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Фыццагкъласонтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Посмотри народу сколько и приветствует все нас доступ в школу. Познакомьтесь, мы ваш новый первый класс. Оценками отличными, рисунками симпатичными. Люблю я здесь рисовать, художницей мечтаю стать. Я сегодня первоклассник и пойду я в первый раз в самый лучший первый класс. Чувствую себя как дома. Был я в группе дошколят, а теперь вот очень рад. Мугуты хъӕуы астӕуккаг скъолайы директор Гӕбӕраты Георгий банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццагкъласонтӕн сӕ фылдӕр сты уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕ. Это уже шаг вперед. Шаг вперед, значит, жизнь не кончается вот в нашем селе, школа сохраняется, вот, и дай Бог, чтобы этот учебный год был успешным и для первоклассников, и для всех. Ахуыргӕнинӕгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕрды хорз баулӕфыдысты ӕмӕ ныр цӕттӕ сты ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Уӕлдай ӕхсызгон та сын у се мкъласонтимӕ фембӕлд. Ног ахуыры аз байдыдта, цӕмӕй фӕулӕфыдыстӕм. Мӕнӕн ӕхсызгон у ме мбӕлтты фенын, кӕрӕдзийы рымысыдыстӕм, ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕнджыстӕм. Ацы скъолайы ӕдӕппӕт ис 22 ахуырдзауы ӕмӕ сын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис ахуырӕн. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы скъолаты дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ног ахуыры азы райдианы цытӕн. Ацы аз районы ис 55 фыццагкъласоны. Фидӕн аз та скъола каст фӕуыдзысты 45 рауагъдоны. Аив ӕмӕ рӕсугъд кондӕй Дзауы астӕуккаг скъолайы фыццагкъласонтӕ цытджын линейкӕйы лӕугӕйӕ хъуыстой арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ зонындзинӕдты дунемӕ амондджын фӕндагыл цӕуыны фӕндиӕгтӕ. Я хочу пожелать вам всем огромных успехов в вашей учебе. Особые слова благодарности я хочу сказать нашим дорогим учителям. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта скъолайы раздӕры директор Санахъоты Алан. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ раздӕры коллективӕн ӕмӕ сын бавдыста сӕ ног директор Санахъоты Альбина ӕмӕ ахуыры хайады сӕргълӕг Кокойты Галинӕйы. Уый фӕстӕ айзӕлд фыццаг дзӕнгӕрӕг, кӕцы ахуыргӕнинӕгты ӕрхуыдта ног ӕнтыстджын ахуыры азы райдианмӕ. Тыбылты Эльвира, Бететы Лариса, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Къостайыхъӕуы скъолайы дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрымысыдысты Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ӕдӕппӕт Къостайыхъӕуы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд фондз фыццагкъласоны. Мадзалы райдианы иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ӕрымысыдысты уӕды уӕззау цаутӕ, кӕцытӕ нӕ адӕмӕй рохы нӕ уыдзысты. 20 лет назад в Беслане в одночасье погасло солнце. Праздник знаний детства, мира, добра нелюди превратили в жестокую трагедию. Уый фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕ арвмӕ суагътой урс уӕлдӕфон шартӕ, иудзинады ӕмӕ хъыджы символтӕ, кӕцы ӕппӕт ацы азты цӕры махӕй алкӕй зӕрдӕйы дӕр. Цины ӕнкъарӕнтимӕ Къостайыхъӕуы скъолайы къӕсӕрӕй абон бахызтысты фондз фыццагкъласоны. Уыдон аив бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕм равзарын кодтой хъарм ахаст ӕмӕ рухс фидӕнӕй ныфсы ӕнкъарӕнтӕ. Уыцы рӕстӕджы мадзалы хайадисджытӕ банкъардтой, куыд рӕзынц ӕмӕ куыд размӕ цӕуынц ӕмӕ кӕрӕдзи куыд ивынц фӕлтӕртӕ. Учиться нам не лень, приносить пятерки буду я из школы каждый день. Стал я первоклашкой, подарили мне портфель, белую рубашку. Здравствуй, школа, познакомьтесь, мы ваш новый baby class. Раньше мы играли в школу, ну закончилась игра. Скъолайы директор Плиты Заирӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ банысан кодта, алкӕцы сывӕллонӕн дӕр зонынӕдтӕ райсын куыд ахсджиаг у, ӕмӕ йӕ ныфс кӕй ис, скъола сын кӕй суыдзӕн фидӕны ӕнтыстытӕн бындур ӕвӕрд кӕм ӕрцӕуа, ахӕм бынат. Стӕй ахуыргӕнинӕгтӕм ӕрсидт, цӕмӕй уой активон, цымыдис кӕной ногдзинӕдтӕм ӕмӕ тырной сӕ разы цы нысан сӕвӕрдтой, уымӕ. Скъоламӕ зӕрдӕрухсӕй ссӕуой ӕмӕ хорз ахуыртӕ срасӕуой, 11-ӕм кълас дӕр тынг хорз зӕрдӕимӕ фӕуой, хӕйцын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Къостайыхъӕуккаг ахуырдзаутӕн раарфӕ кодтой парламенты депутаттӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Сӕрды къахыл балӕудыстут, ног сӕрды фӕндагыл лӕудыстут зынаргъ сывӕллӕттӕ мӕ фӕндаг уӕрӕхмӕ рӕсугъд чи уа, уый стыр хсар балӕвар кӕнӕд. Хорз ахуыртӕ срасой, номдзыд кӕстӕртӕ, кӕс кӕстӕртӕ, гос хъӕуӕн дӕр, гос хиӕдтӕн, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр цы кӕстӕртӕ срасой, ӕфсӕнцы стыр хсар балӕвар кӕнӕд. Бӕрӕгбон фӕцис скъолайон вальсӕй, кӕцыйы хайад истой мадзалы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ зылдысты кафт ӕмӕ цин кодтой ног ахуыры азы ӕрбалӕудыл. Друзья, пригласим сюда на любимый семинар. Ацы бон нӕ кӕстӕртӕй бирӕтӕн ссис сӕ царды ног фӕндаджы райдиан ӕмӕ фӕндараст фӕд ахуыр ӕмӕ зонындзинӕдтӕ райсыны фӕндагыл. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимны автор, зынгӕ поэт Кокайты Тотрадзӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Цытджын Тотрадз Аврамы фырт, арфӕ дын кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Ацы юбилей стыр цау у ӕрмӕст дӕ курдиатӕн табугӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ дӕ чи уарзы ӕмӕ дын чи аргъ кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, бирӕ азы цӕрӕнбон ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет расидт конкурс хуыздӕр видеоклип бацӕттӕ кӕныны фӕдыл ӕмӕ сиды нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй дзы райсой хайад. Нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет расидт конкурс хуыздӕр видео бацӕттӕ кӕныны фӕдыл ӕмӕ сиды нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй дзы райсой хайад. Конкурс уагъд цӕудзӕн ахӕм номимӕ «Цхинвал, мӕ горӕт». Видеороликы хъуамӕ уой алыхуызон ӕрмӕджытӕ, пейзажтӕ ӕмӕ зарисовкӕтӕ, стӕй дзы ӕвдыст цӕуой нӕ сӕйраг горӕты культурӕйы объекттӕ. Конкурс ӕрӕмныхгонд ӕрцыд республикӕйы бон 20 сентябрмӕ. Конкурс на лучший видеоролик называется «Цхинвал. Мой город». Участвовать в нем могут люди без возрастных ограничений. От 16 лет и старше. То есть это могут быть как старшеклассники и студенты, так и все желающие, кто обладает базовыми навыками видеосъемки и техническими какими-то знаниями. В технических требованиях мы перечисляем продолжительность ролика, какая должна быть, там, по-моему, до 2 минут, частота кадров, разрешение видео. Ну и, конечно же, в наши пожелания входит, чтобы люди не использовали чужие кадры, ранее бывшие уже опубликованные. Видеороликтӕн аргъ кӕндзӕн компетентон жюри. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы премитӕй. Хъотайты Марияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы махмӕ ис бирӕ курдиатджын адӕймӕгтӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, конкурсы хайадисджыты нымӕц бирӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. У нас очень большая просьба ко всем неравнодушным жителям нашей республики снимать красивые кадры нашего города, объекты культуры. То есть приветствуется ваша фантазия, ваш подход. Ну и работы победителя, они потом позднее будут опубликованы и на наших информационных ресурсах. Поэтому всем удачи. Я считаю, что это очень интересный проект, очень интересный конкурс. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцӕудзӕн информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты 18 сентябры. Видеороликтӕ бавдисын хъӕуы 16 сентябрмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитетмӕ ахӕм адресыл: горӕт Цхинвал, Путины уынг, ӕвдӕм бӕстыхай. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.